which means, come here. Je vais essayer. Hé, Muffin. Ça marche pas du tout. Hein. En fait, tu m'ignores juste ou t'es mort. Ça va se passer comme ça. Hé, tu m'ignores. Qu'est-ce qu'il y a? Il paraît que c'est comme ça qu'on les appelle, les chats. Pourquoi tu réponds pas?